Ari on do na jinadihon ni Jahowa, marolopolop jala marlas ni roha ma hita disi. Pinasupasu ma na ro marhitehite goar ni Jahowa, hupasupasu hami ma hamu. Ho do Debatangku, jadi Ho do pujionku. Mandok mauliate ma hamu di Jahowa, ai pardenggan basa do Ibana. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jahowa, Amanami na di banua ginjang, parasi roha na manongtong, marsada ni roha do hami mandok mauliate tu Ho, jala patimbulonnami ma goarMu, ala ni sude asi ni rohaM dohot denggan ni basaM, na tongtong mandongani hami. Marlas ni roha do hami mangudurhon anak dohot boru ni huriaM na marpadan, na naeng manjalo pamasumasuon tingki on. Sai Ho ma na mamasumasu nasida, asa gabe rumah tangga na denggan tu joloan on. Urupi ma keluarga paranak dohot parboru, di na marsangkap patupahon adat di tingki na naeng ro on, asa mardalan ulaon i di bagasan holong na sian Ho i. Asi ma rohaM, jalo ma tangiangnami, marhitehite AnakMu Jesus Kristus. Amen. Marende hita nomor 565.